Kopi untuk Ipin, pesawat untuk kakek, ayam goreng untuk pilot. Yah, salah. Kopi untuk Ipin, pesawat untuk pilot, ayam goreng untuk kakek. Salah lagi. Guys, ayo bantu subscribe dan like video ini supaya aku bisa jawab teka-teki ini. Ayo subscribe sekarang ya. Terima kasih yang udah subscribe. Kita jawab lagi ya. Kopi untuk kakek, pesawat untuk pilot, ayam goreng untuk Ipin. Yeay, akhirnya benar.